Madep ke bawah semua, madep ke bawah semua. Madep ke bawah. Torang berdoa dulu. Bagus. Bagus, mari, sorry, sih. Ya. Selamat datang bersama dengan kami, orang-orang yang mencoba untuk berkarya lewat podcast. Iya. Jujur, sebenarnya teman-teman yang ada di sana, kami di sini tidak tahu podcast ini namanya apa. Jadi, tong putuskan malam ini. Jadi, harusnya mumpung masih torang rame-rame, karena kan saya bukan Presiden Korea Utara yang diktator. Ah, iya. Iya. Anda juga tidak cocok jadi diktator. Apalagi Vladimir Putin. Karena Anda saja, jangankan untuk memenjara orang lain, Anda saja terpenjara dalam tubuh Anda yang sulit seperti itu. Jadi, sebaiknya torang mo bekeng podcast ini ada nama. Apa? Nah. Nama itu kan indah. Ah, iya. Doa. Gitu. Indah pe nama sapa? Indah pe nama ya Indah. Ah. Bukan nama. Indah itu kan bisa saja nama, tapi juga indah. Apa, respon terhadap sesuatu yang beautiful. Tunggu, Dolos, Dolos ini ya, Dolos ini ya. Ya, Dolos. Jadi, tolong tentukan podcast ini karena ini berkaitan dengan Kota Bitung. Jadi, torang harus membawa unsur-unsur kanguru. Australia dong. Apa? Australia. Oh, betul, betul, betul. Luar biasa. Ini yang memberikan, anggap itu orang bodok dan semua, toh. Iya, cum laude. Cum laude, jadi dia tahu. Jadi, kita mau suka bikin podcast yang ada kaitannya dengan Bitung. Jadi namanya Torang Cakalang Podcast. Boleh ndak? Boleh. Boleh. Setuju. Boleh. Ngoni, ngoni rela Siapa yang Tarsius? Karena Tarsius ada sebelumnya, yang so viral. Oh, iya. Tarsius. Sudah aktif dong, boleh. Iya, sudah. Yaki Panta. Apa Yaki apa? Panta Leher. Yaki Panta Merah dong. Yaki Panta Merah. Terlalu panjang. Kan Bitung dong. Cakalang jo. Oh, Cakalang. Tapi pertanyaan begini, ngoni yakin ndak? Rela ndak ngoni disebut cakalang? Biar bobo anyer rela, anyer mar doi dang. Oh iya, benar. Anyer mar doi. Ini kan cakalang kan banyak versi, ada ikan black. Ini iya. Woku. Iya. Nah. Ikan black ada yang rasa woku. Ekspor. Abon. Abon. Ini? Apa? Apa cakalang apa? Cakalang sous. Ya, cakalang sous. Harus lucu nih. Nah, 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 nah. Cakalang reject. Cakalang reject. Cakalang reject. Ini cakalang pe papa. Barang setengah jadi dong. Hah? Hah? Barang setengah jadi. So mulai? Sudah. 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 Ya, torang so mulai. Sudah tadi. Jadi, harusnya sebagai persekutuan orang-orang yang podcast, torang musti ada tagline. Tagline. Nah, jadi saya ingin ajarkan kepada saudara-saudara sekalian. Jadi ketika saya mengatakan rupa masuk Kristen gitu. Ya, enggak. Ya, enggak, betul. Ini memang torang di dalam hati so amin duluan. Oke, kalau begitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu kena kristenisasi, toh. Oke. Jadi, saya akan mengajak kalian untuk tagline. Jadi ketika saya mengatakan, "Torang," kalian menjawab, "Cakalang." Nah, boleh? Ayo, ayo. Belum, belum. Pandi dah. Nah, ini. Itu jo bagus, mau. Susah diatur ya Anda ya. Pantas Tuhan Itu jo bagus. berikan Anda sesuatu yang sulit. Anda saja seperti ini sudah kacau, apalagi keluar dari ketua. Sehat Anda ini. Bahaya. Itu mungkin alasan kenapa Tuhan bikin seperti ini Anda. Jadi, ketika saya mengatakan, "Torang," kalian menjawab, "Cakalang." Dan selamanya. Selamanya. Oke. Oke, oke, oke. Boleh? Boleh, boleh. Oke, teruji Dolos, Dolos ya. Depe gestur. Iya. Bagaimana depe gestur? Ketika saya mengatakan, "Torang, cakalang." Dan selamanya. Oke. Selamanya. Boleh? Ini, toh, nyanda Kristen, toh? Ini kan nyanda Kristen. Nyanda Kristen, mar. Iya. Oke, siap. Tangan di mana? Di sini. Oh, di sini. Oh, ini begini. Oke, satu, dua, tiga. Torang. Torang. Tunggu ulang. Tuh, kita yang bilang torang. Oh, iya, torang, torang. Torang cakalang. Oke, siap. Siap. Torang. Ulang. Bilang cakalang. Oh, iya. Oh, ini kan sebagai orang-orang Bitung. Oke, oke, oke. Torang. Cakalang. Cakalang. Dan selamanya. Haleluya. Allahu Akbar. Eh, ini. Luar biasa nih orang-orang seperti ini. Sulit diatur, sulit diatur. Ulang. Harus di-briefing lebih dulu orang ini, no. Susah diatur. Dan layaknya podcast-podcast pada umumnya, torang itu harus punya ciri khas dan juga arti dari setiap nama itu. Oke. Ingin tahu? Enggak sih. Ya, Anda harus jawab tahu dong. Anda ini ingin membunuh konten ini di awal. Harus tahu dong, supaya lanjut. Kalau bilang tidak tahu kan sudah tutup orang ini. Makanya bilang iya dong. Yes. Apa yang ingin tanya dari podcast ini? Ingat, ingat, berpikir jangan terlalu lama. Ingat, ini konten, ya. Durasi. Durasi dong, jangan terlalu lama Anda berpikir. Sudah, jang kita skip dulu. Hah? Skip? Kenapa skip? Ngana saus kacang. Skippy, Skippy. Skippy, Skippy. Apa yang ingin Olahraga. Skipping. Skipping. Tanya, Siapa? Tanya dia. Apa yang mau tanya? Tanya tentang nama ini, nama podcast. Ah, iya. Kan ada nama. Kiapa harus? Ah, iya. Torang cakalang. Torang Torang. cakalang. Ah, itu yang saya tunggu-tunggu. Oh, iya. Anda hampir saya kores seperti ini. Untung Anda cepat begini, saya langsung. Untung Anda cepat. Jadi, kata torang itu menunjukkan torang rame. Enggak, torang rame. Oh, rame. Rame. Oke. Rame. Banyak. Rame. Banyak. Cakalang itu, ya, ikan cakalang. Berarti torang ini ikan cakalang yang dudu rame-rame. Bukan? Lebih karena torang orang Bitung. Kumpulan-kumpulan orang Bitung. Oke. Kenapa juga cakalang? Karena itu plesetan dari kata sekarang. Sekarang. Oh. Karena torang sekarang tuh ini. Oh, iya. Mantap. Dan selamanya. Selamanya itu. Nya pake C. Se. Selamanya. Oke. Menunjukkan bahwa ketika seorang itu pernah tinggal di Bitung, dia mau keluar ke mana saja, Bitung tetap jadi rumah for dia untuk selamanya. Pesan moral. Nanti kasih sound-sound apa ya? Iya. Sound-sound. Mau tutup jo ini. Mau tutup jo ini. Ya, bagaimana? Bagus sih. Mar cocok sih. Cekalang itu, nanti kalo pake bahasa Inggris, C jadi S toh. Sekalang. Iya, sekalang. Mantap, mantap. Orang Inggris kan telor. Oh, betul. Toh, betul. Ini buka Inggris, mas, setengah mati bercerita gitu, Pak. Cacat. Oh, enggak, bukan, bukan, bukan. Sasat. Kamu Inggris. Oke, jangan terlalu banyak kita bicara seperti itu. Jadi, saya tidak mau di sini terlihat terlalu mendominasi. Jangan, tidak seperti itu. Saya ingin memberikan kesempatan kepada teman-teman di sini untuk apa yang ingin torang bahas sepertinya di episode pertama ini. Mulai dulu dari torang pe tamang ini. Karena apa? Semua orang pernah muda, tapi tidak semua orang pernah orang gondrong. Cepat, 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 cepat. Cepat, cepat. Jadi, bagaimana? Apa yang ingin kita bahas? Jangan pura-pura tidak tahu. Ini sudah di-briefing, jadi jangan pura-pura berpikir. Durasi dah. Durasi. Apa? Kita ingin bahas apa ini? Torang yang lebih lokal jo. Lokal? Apa itu? Bahasa. Bahasa. Memperkenalkan aksen Bitung. Istilah-istilah. Keluar. Aksen Bitung, istilah-istilah. Maksudnya torang memperkenalkan aksen Bitung, bahasa Bitung di luar Pulau Sulawesi, no. Oh, atau bagaimana? Biar orang lebih tahu, oh, ini ternyata kota Bitung. Ah, berarti untuk lebih umumnya, Cekalang kan. Karena kebanyakan orang kalau Sulawesi Utara dulu cuma tahu Manado. Kan Bitung deng Manado beda. Supaya tahu kasih memang Bitung. Karena Bitung ada di Tangerang, dia ada. Apa itu? Rangkasbitung ada. Oh, ada. Bitung juga ada di Batak. Nah. Apa? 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 Depe rahang dapa gosok. Bitung sehati. Bro, saya sarankan, bro. Bro, jangan terlalu banyak pakai sikat gigi, kan? Karena mesti pakai oli. Rupa pakem nanti. Susah kan, jauh susah. Yang boleh pakai Listerine. Setengah mati bakumur. Coba bakumur. Nah, itu. Oke. Oke, jangan terlalu lama. Jadi, torang bahas tentang bahasa. Memperkenalkan bahwa Sulawesi Utara ini bukan cuma Manado. Apalagi kita seorang perantauan. Oh, ngana perantauan? Iya. Perantauan dari mana? Dari bumi. Dari tadi kita tumbuh. Bukan. Dari bumi. Dari Afghanistan. Ya, so nya lucu itu. Nangis itu. Dari Afghanistan. Kok bisa orang seperti Anda Afgan. Tidak menampakkan orang-orang Timur Tengah Anda seperti ini? Karena kenapa? Di Timur Tengah saja orang sehat saja bisa meninggal. Apalagi Kenapa Anda bisa hidup? Karena ya itu tadi sih. Ya? Karena jadi saya nggak tahu bicara. Karena kan bicara adalah Kita bicara. Jujur dulu, sebenarnya saya kecewa mengundang Anda di sini. Kecewa berat. Yang menangis dulu. Jadi Anda pulang setelah ini merenungi ya, merenungi apa yang Anda lakukan. Ini adalah dosa besar. Jadi kita bahas tentang bahasa. Bagaimana torang bahas jo tentang evolusi perubahan-perubahan bahasa Itu. yang ada. Itu yang tong da bacerita dari tadi. Iyo, itu kok kita mau cerita. Torang tadi kita lupa ini. Nah, jadi apa ngoni rasakan tentang perubahan-perubahan di sini? Apa yang ngaji itu? Aji, apa yang rasa? Begini, baputar begini. Makin lama, makin lama, Oh, makin kalau apa? Kita, kalau kita biasa kalau nongkrong ya, deng anak-anak muda Bitung dang. Biasa depe, dia bacerita akhirnya ada depe ke. Oh, ke. Ngana tadi dari Alfamart kan? Iyo, ke. Oh, karena mungkin itu berhubungan dengan cake. Kawasan. Iyo. Oh, Bitung. Bitung, cake. Selain cake, mungkin dia berkaitan dengan cake. Brownies cake. Oh. Tuh. Mungkin cake. Mungkin, mungkin. Mungkin, mungkin, mungkin. Tuh. Jadi, menurut ngana itu apa dang? Ngana rasakan dari dulu begitu? Agak aneh dang, cuma di Bitung kita kalau Kalau di Bitung apa? Cuma di Bitung yang kita ja rasa kalau orang dia bacerita juga pakai akhiran ke. Di Manado nyanda? Di Manado ada juga. Mar itu orang Bitung lagi. Cuma di Manado. Bagus. Gitu, gitu, gitu. Nah. Oh. Mungkin depe evolusi dulu orang Bitung nyanda pakai kata tambahan ke. Nah, kalau melihat dari evolusi, yang kita tahu kan evolusi itu kan kalau bahasa itu makin lama makin singkat kok dia. Iya. Berarti torang mesti tahu asal mula ini ke ini depe kepanjangan apa? Yang paling panjang ada kan? Makin lama makin singkat tuh. Tuh. Iya, bisa saja itu kan ke itu bisa saja kekanak-kanakan. Oh, iya. Nah, atau keungke-ungkean. Bisa saja keungke-ungkean, bisa saja. Atau ke gasik. Atau ke apa? Kekeluargaan. Ah, itu. Kewarganegaraan. Itu mungkin tuh. Kekadaluarsaan. Nah, bisa saja, bisa saja. Atau mungkin akhirnya tersingkat. Kekerabatan. Sesuatu kebenaran. Iya, jadi cuma lebih singkat. Jadi ke Iyo, ke. Kebenaran. Iyo, iyo, benar. Oh, iyo, betul. Iyo, betul, gitu. Iyo, betul, kan? Jadi, oh, mungkin itu kata awalnya kebenaran. Kebenaran. Memang torang penyesat semua di sini. Jadi dia mungkin itu berawal dari kata kebenaran. Makin lama makin singkat. Jadi dulu mungkin sebelum dia ke, dia pernah jadi kebe. Iya, kebe. Oh. Kebenaran, tuh keben, keben, Iya, keben. Keben. Baru tersingkat jadi keb. Ah, iya. Mungkin dong pikir keben, coba kata ran. Ah, ya, cocok. Cocok, iya. Masa iyo ben, iyo keben. Nah, kan cocok, gitu. Ya mungkin iyo ke. Ah, akhirnya dapat. Oh, iyo ke yang paling mantap. Iyo ke. Karena kalau iyo ko, berarti Cina. Kalau padahal ini Bitung. Nah, kalau Iwa K kata? Kalau Iwa K, rapper. Rapper. Karena bisa rap? Bisa dong. Coba. Coba rap. Jangan. Bilang bisa, mar jangan. Apa sih? Di sini ada HP. Di situ ada siapa ya? Iya, oh, luar biasa. Main tebak-tebakan. Setingkat deng Yonglex kayak. Satu leteng aja deng Yonglex. Nyanda, eh. Dia ini cum laude katanya. Eh, jangan bahas yang mana jadi bahas. Dia katanya cum laude. Bahasa aja, kenapa? Bahasa. Karena dia cum laude. Kenapa? Karena dia miskin. Dia katanya, dia sendiri bilang. Dia bilang dia cum laude. Basudara deng Jin Lau. Oke. Balik, balik. Lempar sekarang, ngana tunjuk jo, sapa selanjutnya? Iya, iya. Iya. Nah, bisa anak tongkrongan ngana, ngana lihat perubahan-perubahan mungkin 5 tahun lalu lain, tahun sekarang. Kita perubahan kata itu di alat musik, gitar. Gitar itu kalau orang tua dulu bilang itu uku jenje. Ini orang tua dulu ini memang. Dari nama so nda harmonis. Uku jenje. Kita pernah ada bermain gitar tuh. Asik-asik bermain gitar. Kong ta pe nenek bilang, "Ih, bagitu ngana ikuti uku jenje." Nama lagu tuh. Maksudnya begini, yang pencipta gitar pertama kali, nda tapikir kalau depe nama uku jenje. Iya. Aneh tuh. Itu depe evolusi dang kata uku jenje. Maksudnya, gitar pertama kali langsung gitar. Pas datang di Bitung jadi uku jenje. Aneh dang. Sa pe oma itu. Ta pe oma. Sa pe oma. Ini torang yang boleh pastikan bahwa ini semua adalah hal-hal umum yang juga dikatakan oleh oma-oma. Karena ta pe oma dia bilang uku jinji. Jadi beda. Oh, beda kan? Jadi itu nga pe oma. Oh, kalau ta pe oma uku, kalau dia pe oma uku conjo. Ah. Toh? Cuma mungkin ada ini, ada kaitannya uku jenje deng ukulele. Oh, ah, mungkin itu. Ukulele. Ukulele kan yang gitar mungkin kecil. Dia gitar klasik. Nyanda. Agak-agak dia gitar basar mar diperkecil. Ukulele kan kecil, cuma ampa tali. Iyo, kalau ukulele kan ampa tali. Ampa tali. Nah, ini kayaknya lima tali. Itu bahasa lima tali. Anam, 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 anam tali. Anam tali. Iya, mar kacili. Anam tali. Lima tali gitar putus. Dolos katanya lalu pernah membuat gitar dengan 36 tali ya. Coba gimana sih cara main kamu sedangkan jari kamu susah saja itu bagaimana? Berapa tali? 36 katanya. Lebih banyak dari sahabat Yesus ya. Wah. Murid. Murid. Oh, murid. Sahabat Yesus. Kenapa? Salah. Salah. Sahabat Yesus. Dia bilang 36, ya, 36. Oh, iya. 36 tali ya. Violet, Bu. Violet. Violet. Biola. Dia bilang violet. Biola. Ah, dia itu biola itu kalau ngana mo sampaikan sesuatu ke orang lain jadi beliau. Kenapa jadi beliau? Jadi ada perubahan di musik. Iya. Musik, ya. Alat musik. Atau jangan-jangan kan ukulele ampa tali, uku jenje enam tali. Lele berarti ampa. Jenje enam. Itu bahasa dulu kayak. Mungkin ada satu, dua, tiga, uku itu tali. Iya. Jadi satu, dua, tiga, ampa, lima. Kenapa jenje? Kenapa ukulele? Kan di situ ada kata lele. Lele itu kan depe kumis ada empat. Oh, iya. Talinya sama jumlahnya dengan Betul, betul. ukulele. Ukulele. Nah. Kalau uku jenje? Uku jenje itu kan datang dari kata jenje. Jenje ini ikan atau apa ini? Jenje ini dia spesies-spesies homo. Depe kumis da anam. Naruto dang. Kan ada tuh ta pe kenalan. Jenje. Jenje. Iyo, Jenje. Depe nama. Homo berarti. Dia kalau di siang James no depe nama. Jenje itu nama malam. Malam gitu. Jenje. Jenje. Oh, berarti basudara deng Genje. Jenje, mungkin ada hubungannya. Jadi itu jadi perubahan bahasa. Kalau Dolos, apa yang Iya, yang mau pilih. Oh, iya, ngana. Ngana, ya? Harusnya kan Dolos. Oh, Dolos. Ngana dulu. Kalau kita, kita dulu jalan lebih. Oh iya, Jos, pengen. Kasihan dengan anak yang betul kan. Bingung atau kita, Jo? Oh iya, mar kita dulu ada salah satu bahasa yang paling kita ja suka dengar di kampus dan karena kita jarang di Bitung. Di kampus kita sering selalu dengar tuh dengan enteru. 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 Nah. Oh, ngana orang Batak kata kan, jadi kata dia tahu enteru itu apa. Ada banyak arti semua di dalam bahasa Manado atau Bitung gitu dong. Enteru. Ada semua. Yang tahu? Hah? Enteru kan tahu depe arti apa? Tahu. Nah. Ah, apa? Ada lagi kata lain. Yang kunci motor. Beli kuota. Ada lagi kata yang ngana musti tahu. Depe nama itu kata, dia bilang kok kata kapista. Kapista itu depe arti ngana bagus skali. Jadi Dolos ngana kapista memang. Makasih, Bang. Mantap. Kopista itu kan berarti kopi barista. Oh, kapista itu kopi barista. Barista. Kopi barista. Itu kan plesetan dari kata kopi. Kopi. Ah, sama pembuat kopi. Sta. Sta. Kopi barista. Kopi sta. Kalau dia kopi kusta, bagaimana? Oh. Mungkin dia boleh jadi barista itu apa? Orang yang Barista itu bikin kusta. Orang yang Tunggu, kiapa suka pesta enter dulu? Oh, iya, enter itu iya, apa? Enter itu untuk orang Batak seperti yang enter itu kok kalau bahasa Batak apa enter? Di DPR dia belum tahu kong musti kasih bahasa Kan di Batak itu kan. Ya kita biar begini-begini adalah di Batak beberapa bulan. Oh, gitu kan. Dan ya kita memahami dan semua sekarang so lupa semua. Tu enteru itu depe, dia ada kepanjangan kok tu enteru itu. Bang rabu-rabu. Enteru. Apa? Eh, nda habis. Sabar ya guys. Mati tuh, mati. Ini namanya syuting. Mati, mati. Nah, jadi enteru itu ada depe kepanjangan. N itu apa? Siapa ini? Kita. N. N. N, ada kepanjangan kan? Iya, N. N berakhir. Tuh? Oh, N, betul. The end, berakhir. Berarti Anda menggunakan tiga kata, eh, tiga huruf. N toh? Oh, dua huruf. Dua N. E deng N. N. Iya. Baru ada T. Apa ji T? Terlambat. Nah, berakhir tapi terlambat. Nah, oke. Dolos. Ru. Ru. Rumah. Ru. Berarti kalau dia berakhir terlambat rumah. Betul. Arti apa ngana? Kalau enteru, dia berarti apa? Selamat datang. Enter. Enteru jadi selamat datang. Berarti luar biasa bagaimana kosakata Anda ya. Berarti torang musti komplain ini di Kamus Bahasa Indonesia itu ternyata well, apa, selamanya apa? Ini kata Enteru. Welcome. Apa, selamat datang ini musti ganti dengan Enteru. Enteru. Begitu. Berarti keset kaki bagus ganti so, jangan welcome. Enteru. Enteru. Tuh, biar lebih Bitung pride dang dorang bilang. Berarti kalau orang bilang thank you, your enteru. Bukan your welcome. Iya, your enteru. Jadi selamat datang. Wah, nyanda harus coba kutabrak tuh bahasa Inggris, bahasa Italia. Berarti lagu rock jadi Tapi enteru, enteru to jungle. Oh, betul. Welcome to jungle. Tapi itu, sebenarnya begini dulu, tanya dulu. Karena sudah so yakin kalau itu Enteru depe arti. Selamat datang. Selamat datang. Ya kan tadi kan. Sudah, sudah, sudah. Tanya dulu. Betul tidak? Yakin jo. Yakin jo, yakin? Udah. Oke, jadi torang nyanda. Cuma ngana. Cuma ngana. Oke, apa yang depe arti? Depe arti itu, ini kok sensitif bagus. Jadi ini nanti ini mau disensor. Sini, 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 sini. Bilang apa berarti? Badarah ya. Terkeluar dari tulang. Jadi kata enter itu artinya satu kali. Oh. Semua. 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 Berarti kumpul itu seentero. Seentero, begitu. Seentero. Satu. Dunia. Ini satu untuk entero, entero untuk satu. Nah. SCTV? Satu untuk entero. Entero. Jadi itu entero. Nah, cuma itu nggak pekerjaan dah, tetap apa? Kurang aneh, buang-buang waktu. Apa lagi, coba lagi semua? Kalau ngana ini ada. Kalau kita mungkin secara umum itu. Apa? Dulu kalau dari kita ojek, sekarang so Grab. So bukan ojek. Oh, iya. Ini Grab so. Karena bulan apa? Bukan bulan yang ojek, bulan yang Grab. Nah. Mar jauh sebelum, mewah sekali kan. Mar jauh sebelum ojek. Ompreng. Ompreng. Oh, di mana? Bitung. Di Bitung. Di ompreng. Ompreng itu kan bahasa awal-awalnya. Biasanya yang sebut itu kan oma-oma atau Iya, tapi oma itu. Selain uku jenje, dia ompreng. Iyo, itu kan tapi oma. Kalau tapi oma ompreng. Nah, itu. Itu beda oma. Beda. Kalau lebih oma apa? Om Swastiastu. Ah. Kalau depe oma, opa. Salam deh. Jangan dong, aduh. Capek mikir. Bisa ingat gitu kan, kau baimut-imut. Itu begitu, itu begitu. Jadi itu apa, perubahan-perubahan dari, tapi sebenarnya itu juga dilema. Bukan ompreng. Karena Grab kan yang selamanya dia ojek, bisa jadi oto. Oh, nah, betul. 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 Berarti yang salah di sini siapa? Yang salah adalah penggunaan kata itu mesti harus tepat. Iyo, spesifik. Spesifik. Kalau ojek kan so pasti apa? So pasti dia motor. Beroda dua. Iyo. Kalau beroda empat? Kalau dia nya pake roda, berarti ojek payung. Ada tuh ojek payung? Ada. Tidak beroda. Ojek payung. Tidak ber Berarti dulu orang tua dulu bilang ompreng payung, kang. Ompreng payung dulu. Ih, berarti kalau seiring berjalannya zaman jadi Grab payung. Bisa saja tuh. Bisa saja, tapi ya jangan berharap sih ada, oh, pas antar kong bintang lima, nyanda, jangan berharap. Dia mau jalan terputar-putar sampai so capek. Iya. Dia udah bajalang sampai tu ujang so berhenti. Tapi kan kalau di musim-musim hujan seperti ini sangat laku. Iya. Ompreng-ompreng apa? Ojek, payung. Payung seperti itu. Ompreng payung. Iya, kan apa pernah rasa itu? Hah? Ya Allah. Nggak fokus. Berarti sebelumnya, ngana memang musti torang briefing lagi. Memang musti jelaskan yang lain. Nah, kalau dari Hendra ya, Pak, ngoni dua kan kerasa dengan itu, tuh. Ngoni pernah ndak rasa ompreng itu? Pernah nae ompreng dua? Pernah. Sekolah dulu. Dulu. Kalau sekarang masih nae ompreng? Punya ini sepeda motor. Berarti dia ompreng. Ompreng nae pa kita. Ayo kita ngomong-ngomong soal ompreng, kita pernah lagi mengalami namanya waktu dulu tapi teman-teman itu dorang nae ompreng. Dorang yang bawa tu motor. Lagi, "Om, ompreng tu nae dang." Mar ke sekolah, dorang yang bayar tu, dorang yang bayar, dorang yang bawa tu motor. Baru dorang yang bayar. Yang punya motor babonceng. Punya motor babonceng. Kiapa boleh bagitu dong? Tapi biasa juga kalau bawa motor. Yang bayar tetap itu om. Yang bukan. Yang bayar itu yang bawa motor. Anak kecil itu, yang pesan ompreng. Itu. Berarti itu rental ompreng. Nah, menurut kita, inilah konsep yang diterapkan oleh orang makanan-makanan Korea. Makanan Korea kan torang masak sendiri, torang yang bayar. Itu terinspirasi dari itu anak SMA tadi. Dorang ikuti, oh, torang ikuti konsep ini ompreng ini. Nah, orang Korea-Korea biking kan dorang memasak sendiri. Mar yang pertama kali anak SMA itu minta dia bawa motor, tu om ndak tersinggung? Kayak pas dia, "Om, ompreng, kita jo yang bawa." Kan biasanya tersinggung, "Oh, ngana kira kita nintau bawa motor." Iya, iya, betul. Merendahkan gitu. Iya, merendahkan. Kira kita ndak bisa kayak Rossi. Betul. Yang juga sering tersinggung tuh biasanya adalah dolos biasanya. Dolos tuh tersinggung kalau misalnya begini. Misalnya contoh begini tuh. Ojek lewat, pertama begini, "Ojek." Nah. Telepon. Dolos kan tu bawa motor tuh. Tahu. Tahu ngana mau. Tahu. Iya, tahu. Oh, iya. Ojek. Tahu. Tersinggung kan dia bukan ojek. Betul. Dia bilang, "Ojek." Nah, tersinggung. Itu kan ada kesalahpahaman ketika misalnya, "Oh, yang mau ojek kan, Om?" Gitu, bukan ke orang, tapi tanya, "Ojek?" Dia tanya. Ndak. Gitu. Malu kita, kontan bilang begini, "Nyanda, Om." Mar kita ada momen waktu itu sekali ya. Ada tu nenek, dia keluar dari lorong. Dia keluar dari lorong begini. Depe lorong itu dekat di pangkalan, pangkalan ojek. Di pangkalan ojek ada satu ojek dang, cuma dia sandiri. Dia lia tu oma pi kaluar lorong, dia star motor, dia badekat pa tu oma. Kong dia tanya, "Oma, ompreng?" Tu oma bilang, "Ka mana?" Seakan-akan yang bawa ojek tu oma. Iya, no, makanya. Itu sering kali terjadi. Begitu, no. Itu sama dengan contoh, misalnya ada orang bajual kukis begini. Toh, misalnya contoh ada orang bajual kukis di muka warung begini. "Oma," begitu. "Bajual, Oma, kukis?" Oma gini, "Kita manusia." Itu kan oma yang sama, oma Manalu. "Kukis? Kita manusia." Itu kan. Oma Manalu. Oma Manalu. Oma mana yang suka jadi ilabulo? Iya, itu lagi. Bayar dia ilabulo. Kalau dia bisa jadi gimana, mencucur. Apalagi? Ngana kep nyanda? Kalau kita tuh tadi sudah mana? Nah, ini kata-kata yang menurut kita banyak dulu-dulu teman tapake, tapi kita nya mengerti. Menurut kita tuh lebay, kata taoncang. Oke. Taoncang. Ya, kita tahu apa nih arti taoncang ini apa? Taoncang ini semacam dapa tahu. Taoncang tuh dapa tahu? Rupa. Oh, ada dong. Se biar ngana. Ah, taoncang. Taoncang ngana. Oh, taoncang dang. Rahasia so banyak orang tahu. Nah, bagitu dah. Oh, bagitu orang kalau misalnya mau babli, "Ibu, tempe deng oncang nih." Nah, tahu. Iya, tahu. Taoncang mungkin dari kata tagoncang. Iya, iyo, yang tagoncang. Yang tagoncang, tagoncang. Ya, yang berarti dapa tahu kan dia pe iman tagoncang. Iya, dapa tahu. Dapa tahu. Biasanya kalau dia tagoncang, berarti sesuatu itu jangan sampai diketahui. Iya, iya. Nah, ngana hal apa yang bikin ngana tagoncang? Bikin ngana takut orang tahu? Nah, mungkin cacat orang tahu. Ah, ya Allah. Apa? MiChat. Kiapa MiChat? MiChat kenapa? Itu 30. Enggak, maksudnya ini kan setiap kali 30. Iya. Iya, sudah. Ya, nanti jo, sudah. Nggak usah, nah. Enggak, maksudnya ini kemarin setiap 30. Sudah, Hendra so atur. Oh, sudah, sorry, sorry. Iya. Ada masih menyala itu? Iya. Oh, iya. Masih menyala. Boleh. Mantap sekali. Mesti briefing baik-baik pa di cum laude ini. Ya, itu lalu. Iya. Jadi kembali lagi di kata taoncang. Itu kan perubahan-perubahan yang terjadi di kata taoncang itu, menurut ngana, menurut ngoni dari mana tu depe awal? Bisa kopi di pantai. Dari Itu asli Bitung? Original Bitung itu? Cuma Sun. Nyanda sih kayaknya. Sun kong boleh. Selain di Bitung di mana lagi dengar? Di Krian. Ya. Nggak bisa. Boleh, boleh. Bitung deng Krian apa depe beda sih? Bitung B. Naik juga tambah Krian G. Cuma naik mikro. Boleh. Kalau ka Bitung ka pusat kota. Krian di Krian. Tiket 150 ribu, no? Kalau ke pusat kota, udah Bitung. Bitung. Baru antar pernah di pusat kota. Mar pusat kota Manado. Sudah, jangan, jangan, pusing dia. Sudah, jangan, jangan, skip. Jadi, itu originalnya dari Bitung, dari awal? Saya nggak tahu. Nggak tahu dah. Aduh, berarti torang ini musti Aduh, siapa ya? Cari siapa yang bikin kata taoncang pertama kali. Taoncang. Kata taoncang ini, kalau melihat dari ini, berarti dia kan kata tagoyang. Berarti ini dia tak tahu. Berarti ini dia adalah orang yang mencoba menyembunyikan sesuatu. Kalau depe dari segi positif itu ya. Kong dia pe reaksi kan tagoyang. Orang kan mabuk. Pasti mabuk. Bisa saja. Karena dia takut mau dapa tahu mabuk. Aduh, kita taoncang ini. Nah, taoncang. Iya, kita dapa tahu ini. Oh iya, betul. Dapa tahu kan. Mungkin dia mabuk, mabuk cinta atau mabuk agama. Itu dia pamit. Oh, iya. Siap, siap. Iya. See you next time. Oke. Mantap, mantap. Hati-hati. Iyo. Hati-hati, Fit. Berangkat jam berapa? Subuh jam 4.30. Iya. So, jam 7. Oke. Siap. Ya. Nanti torang ke Jakarta tetap masih basinggah ya. Eh, tapi nomor rekening masih sama. Oke, nomor Dana. Iya, sama. Kita punya lagi sama masih. Bajual pulsa, Fit. Yo, hati-hati. Siap, siap. Jadi itu teman-teman kita yang akan meninggalkan Kota Bitung, tapi tetap mereka adalah selamanya. Om Pren. Selamanya. Selamanya. Oh iya. Berarti karena kan cakalang. Yang cakalang. Tetap cakalang. Dan selamanya. Mereka ketika pindah ke tempat lain, tetap mereka jadi produk-produk Bitung. Cuma bedanya ketika di luar, dorang so jadi kimlek. Oh, supaya awet. Kan ekspor. Oh, iya. Kan kalau kirim ikan manta kan ya mungkin. Busuk. Oh, sejarah bentuk ikan black gitu. Atau ikan fufu. Betul, betul. Tapi bukan fufu, Kak. Ikan pupu. Jadi seperti itu gambaran-gambaran kita. Jadi taoncang sudah jelas seperti itu. Lebih jelas ya yang jelas. Terkadang tidak semua itu harus jelas untuk jelas. Terkadang sama yang batona. Terkadang ini apa so? Wis. Jalani jo no. Iya. Tapi yang jelas. Oh, do, do. Nah, iya. Sama begitu. Cuma sama dengan stand up, terkadang nyanda jelas tapi lucu. Iya. Nah, itu lucu tapi jelas. Jelas. Iya. Oh, jelas. Tapi keren. Cuma sampai sekarang kita masih bingung dengan penambahan kata sto lagi. Ah, ayo, kata sto. Nah, ini orang-orang luar sto. Iya. Sto. Sto itu kan maybe. Itu juga singkatan juga. Pertama kan dari kata-kata panjang dulu, dia Takurang jadi kata stop. Mungkin dari kata Timo, Timo stop. Iya sih, Timo, Timo. Iya, stop. Timo, Itu kan bisa saja kan dia mungkin sebelumnya itu dia lebih panjang dari kata, mungkin kata stot. Stot. Stot, tas stot tengah. Cuma tambah satu huruf itu. Stot. Panjang. Stot tambah di. Cuma satu petik. Stot. Lebih panjang. Stot. Baru bisa saja kalau makin lama jadi stocking, artinya dia stot tapi dia raja. Oh, stocking. Tuh, gitu. Nah, lebih banyak lagi. Berarti Tapi raja ini kan dia harus bukan cuma raja, raja yang lebih jelas yaitu stopwatch, raja waktu. Nah, Oh, betul. Stopwatch, apa lagi? Mungkin Stomach. Stomach, apa Sakit puru, sakit puru. Perut, perut. Sakit perut. Oh, sakit perut. Oh. Ini bukan raja, penyakit itu. Apa lagi? Stola. Kalau itu saya no comment, ya. Sto. Ya, stola artinya apa sih? Mungkin depe. Jelasin stola sama dia. Ya, cukup. Iyo, sto. Iyo, sto. Iyo, sto. Lah. Sto. Iyo, stola. Iya, stola. Iya. Baru juga ada stopper. Coba jelaskan. Stopper apa? Stopper mungkin itu singkatan. Apa? Nama. Stopper itu Christopher. Stopper. Christopher. Stopper itu apa? Ada. Stopper itu kalau di bahasa teknik tanpa berhenti. Ah, stop. Itu jaga kasih berhenti. Nah, stopper. Stopper. Orang yang suka kasih berhenti itu stopper. Kalau yang suka kasih bajalan? Nah, kalau di sepak bola, Iyo, stopper, stopper itu back, back begitu atau? Iyo, pasangan dari libero. Libero, stopper. Kalau dia suka jalan berarti kan mover. Step. Mover. Stepper. Stepper. Step kan langkah toh. Kalau dia caca? Kalau movement? Movement itu dia Melangkah. Kecepatan. Melangkah. Atau pergerakan. Pergerakan, pergerakan. Event, event, event. Movement. Event, event. Movement. Udah ada. Kalau close friend? Kalau close friend itu artinya Close apa? Buka, kalau close friend itu Masa buka? Kalau close friend itu artinya ngana itu sendiri di dalam grup. Kong yang lain so close. Nah, ngana sendiri di dalam grup itu. Klose pemain Jerman. Friend, teman. Jadi teman pemain Jerman. Kalau ngana aja? Ayo dong. Close friend. Close friend. Oh, tertawa. Sudah, cukup, cukup sampai di sana. Karena Anda saja yang no maksud sana. Misalnya, terus yang bertanya apa? Ada, ada orang kita. Oh, cuma tanya. Orang kita tuh close friend tuh. Itu orang yang bercerita close friend. Tuh, kembali lagi. Kata sto. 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 Sto itu biasanya untuk menekankan hal-hal yang bersifat belum pasti. Ambigu. Iyo. Iyo. Iya, benar, benar, benar. Dia harus sto. Ngana mau ke mana? Sto. Ngana mau ke mana? Ngana mau ke mana, sto? Ya, nggak mungkin begitu. Kita ada tanya. Kita kira ngana ke mana, sto? Tapi maksud kita tanya, ngana jawab, mar pake kata sto. Ngana mau ke mana? Mau ke situ, sto. Iya, ke situ, sto. Artinya itu dia belum pasti. Belum pasti. Begitu. Iyo, sto. Itu kan ketidakpastian. Mungkin sto itu, mungkin sto itu dapat dari pasto. Karena kalau dia pasti, pasti. Oh, mungkin, mungkin, mungkin. Pasto berarti dia belum pasti. Tapi kalau kita melihat, tapi kalau kita melihat dari perjalanan bahasa evolusi di Bitung ini, semua itu pasti ada sesuatu yang disebut latar belakang. Background. Background. Apa background? Latar belakang. Dia pernah tanya orang. Ya, masuk, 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 masuk. Coba lihat, lihat, cek ini dulu. Satu orang, siapa boleh cek? Di situ boleh. Ya, lobet ini. Ya, ya, iya. Barang sih jalan. Permen. Masih, enggak, enggak, enggak. Masih tak berhenti atau? Sudah habis ada kiriman kok rekaman. Tinggal yang 39 gitu lah. Sama, 39. Oke, oke, boleh. Ambil mau di situ, misalnya kita pinjam. Nah, kita di sana, di sini, di sini. Mesti ambil sama dulu. Mesti ambil sama dulu. Ini boleh begini dulu. Oke, bisa. Ini punchline-nya. Tolong dolos. Itu punchline-nya dolos. Dolos berapa nih ya? Hah? Di sini. Sudah kita begini dulu. Boleh. Iya, sedikit supaya, ya, kita punya perut terlalu. Kamarnya mana? Ini, oh, ini. Bentar, bentar, bentar. Sini lagi ke sini ya. Tikus, tikus kan? Nda, dicari nanti. Kayaknya 5 menit deh, 10 menit. Jadi kata stop, jadi kata stop, kayak di mana? Itu baraba-raba. Jadi semacam cerita background. Dia itu jelaskan dulu. Oh, iya, iya. Pak orang baru. Oke, oke, teman-teman. Torang tiba-tiba ada tambahan baru, yaitu stopper. Stopper baru. Stopper. Bukan stop nih. Tapi bukan, bukan stop. Itu kan bikin stop acara, ya. Hanya tambahan saja pemain-pemain, toh, supaya lebih seru. Karena torang di sini ada FK, jadi susah. Ada AFK. Agak susah memang torang berkembang kalau ada AFK. Jadi ada bahas tuh, ini artis tuh dari mana? Gitu. Torang bahas evolusi bahasa-bahasa Bitung. Bahasa Bitung. Stu ini dari mana? Oh, evolusi bahasa Bitung. Rupa dari ojek jadi om. Lahir di Bitung. Oh. Kotamobagu. Kotamobagu. Ambon. Ambon. Tagulandang. Tagulandang. Ngana? Bitung. Ternate. Batam. Batam. Oh, iya, beda. Berarti ngana yang harus menjelaskan paling rinci karena ngana lahir di Bitung. Iya, sebenarnya lahir di sana. Bukan, dari konsep acara bukan dia, dia nya cocok di sini. Karena coba dia lahir di Bitung, kan depe konsep cerita sini torang yang di luar lahir di Bitung yang harus menjelaskan. Torang cari tahu. Berarti ngana Berarti ngana musti, iyo, keluar, berarti ngana musti bahas bahasa Tagulandang. Babi. Sto. Kita pe lahir di Bitung tuh kata-kata itu sudah ada. Kalau sto itu cuma kata tambah. Kata tambah. Iyo, kata tambah. Cuma kata tambah. Tapi artinya kayak tadi dong bilang belum pasti atau sesuatu yang ambigu. Iyo, sto kan bisa ganti juga deng insya Allah. Oh, iya. Kalau di Kristen ada juga namanya, bisa dikatakan seperti contoh, toh, imyuna. Apa? Nda bisa ulang ini. Sudah bisa ulang. Sudah bisa ulang. Bacaro, bacaro itu. Eksplisit. Eksplisit. Eksplisit, eksplisit dong. Dia jago. Sudah cukup. Itu kan eksplisit. Lebih baik cerita COVID daripada cerita itu. Itu supaya apa? Penonton nonton ulang-ulang. Apa? Oh. Nah. Menambah jam tayang. Menambah jam tayang. Banyak viewer. Nah, kalau kita sto cuma kata tambah. Kata tambah. Iya. Karena mungkin paling simpel kalau sto, kan. Karena orang bilang, "Iyo sto." Ah, to, nyanda sto. Dia ada kamari. Iyo sto. Tapi kan ada kata ganti yang boleh ganti itu sto. Dia ada kamari. Mungkin. Ah, maybe atau maybe. Ah. Ya, torang kan bahasa Indonesia. Indonesia. Masa kan harus ganti deng maybe? Mar kalau misalnya sto boleh mo ganti deng insya Allah, dia ada kamari, nyanda insya Allah. Berarti iya tuh lah. Iya, iya. Nggak cocok, iya, iya. Iyalah. Iya sih, nggak cocok. Berarti karena kan komedi itu sesuatu yang cocok toh. Berarti penggunaan kata sto itu musti di sesuatu yang tepat, nah. Kembali tadi ngana bilang, nah. Makanya itu kan kesalahpahaman kalau orang-orang baru. Ya, kalau tanya, orang-orang baru Kristen, gitu. Iyo sto. Iyo. Iyo, insya Allah. Kalau Kristen, iyo, insya Allah. Arti kata insya Allah nggak tahu? Insya Allah. Insya Allah apa berarti? Apa? Nggak tahu. Nggak tahu. Nanti stop. Insya Allah apa berarti? Insya Allah apa berarti? Insya Allah. Ada. Ini, bro. Bisa, Islam, Islam. Bro, bro. Islam, Islam gampang kena tarik. Bro, bro. Islam, Islam gampang mau. Nah, maksudnya kan mau biasa dengar, kita juga kasih tahu, insya Allah itu depe arti, jika Allah menghendaki. Oh, jika Tuhan menghendaki. Tadi tong bilang itu, mar nya jadi, no. Iya. Kan Tuhan cuma Allah. Iya. Tidak ada lain. Dia nggak perlu kata Tuhan. Allah, cuma Allah yang Tuhan. Iya. Awal cuma agama. Kalau kita keluar di FYP TikTok, kita tahu dulu. Giringan, bro. Dari giringan bagus ya, sampai ke agama. Padahal cuma bahasa stok. Cuma bahasa stok kok bisa jadi agama. Iya, iya. Pemikiran, pemikiran. Ini habis bahan kan, Tara? Makanya jangan star syndrome. Supaya tahu mau giring. Kalau dapat tanya dang, nggak masuk penjara lantaran kiapa? Lantaran sto. Masuk penjara. Sebenarnya sudah tahu sih. Iya sih, makanya cuma meluruskan ulang. Nah, kalau dari kita itu, sto mungkin cuma tergantung, kalau dari kita dang, yang kita mungkin lebih tua dari ngoni, kang. Iya. Kita lebih tua dari ngoni. Jadi kita beberapa kali baku dapa deng orang, kita lihat sapa kita mo bacerita. Macam kita baku dapa dengan Hendra. Atau Hendra yang orang baru. Atau misalkan Cira yang baru. Nah, mungkin tuh kita pakai sto, nah mungkin. Nah, jadi sebenarnya orang-orang menurut kita yang di Bitung harus paham dia baku mara deng sapa. Oke. Toh, kalau dorang sama-sama, Ya sudahlah, oke, itu dorang pe bahasa. Tapi ada yang dia nyanda lia, tanya pusing kan harus mangarti pa kita begitu. Iya, iya. Jadi, betul, betul, betul. Ya, jadi itu sto itu kayaknya so tetap jadi torang pe apa ya, ya bahasa lokal lah. Iyo, itu kalau misalnya rupa di apa, Medan-Medan kan tu kata sopan tu kalau kata kau kan agak kasar toh. Iya. Nah, bisa dibilang kan kam. Itu orang Karo. Apa dang tu bahasa sopan? Ini kalau torang bahas, nah, itu, nyanda itu beda. Iya. Ya, nanti dorang dia. Iya. Biasanya itu lebih ke arah orang kalau so akrab. Akrab. Dan kalaupun dia akrab, kalau kata sto rupa kata cuek dang. Yo sto. Ya, kita agak cuek, agak cuek, rupa, yo, agak cuek, yo sto. Yo sto. Iya, bisa jarang orang bilang kata, kalau dia agak cuek toh, yo sto. Dia dengan mungkin dia pengen mengakhiri. Iyo, yo sto. Dia pengen mengakhiri. Karena kan pasti kalau depe situasi, ngana dapa lia pa Kevin. Iya. Kevin, tunggu eh. Ah, kita tadi ada di sini. Mar, kayaknya Kevin, oh, ada tadi dia di sini. Iyo, nda dapa lia pa Kevin. Iyo, Kevin pake baju ini tuh. Hah, itu dia masih pengen. Kalau dia malas, dia ada Kevin, yo sto. Iya. Nah, tanya apa? Betul, betul. Mati. Mungkin pasti ketika ngana so chatting panjang, kong dia cuma bilang, "Oke," atau itu ya pengen mengakhiri. Berarti betul, betul. Berarti betul, evolusi kata kan makin lama makin berkurang tuh. Artinya kan dari kata itu stot tuh, dia berkurang. Jadi itu sebenarnya awal kata sebelum dia sto itu stop. Stop. Stop dulu. Oh, evolusi kan makin lama makin berkurang tuh. Jadi iya, stop. Stop jadi stop. Oh, evolusi kata. Evolusi kata memang makin berkurang. Ah, kata selanjutnya apa ini? Tastrum. Ta kira tadi apa? Apa itu? Kionya. Nah, kionya. Nah, kionya ini di Bitung. Kionya. Kionya kan di Bitung. Kionya. Iyo, kionya. Sama sto deng sto ini. Nda, nda. Itu kasih yakin. Nyanda, nyanda. Iyo, kionya. Kionya ini semacam Iyo, kionya. Tunggu, dia positif atau negatif ini sebenarnya? Iyo no. Iyo no. Nyanda. Iyo, kionya. Iyo, kionya. Semacam takage begitu dong. Jadi kalau dari kita ya, kita masih ada terus tamu. Jadi kionya itu menurut kita, jadi di setiap daerah itu ada tambahan kata yang jadi tanda baca. Iyo, tanda baca. Di Palu ada le. Iyo le. Oh, ta kira kionya le. Kionya le. Nah, jadi di Palu ada le. Kalau di Palu mungkin seperti itu. Tunggu, di Makassar, di Makassar ada ji, ada mi, toh. Iya. Nah, iya, iya, iya. Nah, tapi itu positif. Nah, kalau di pa kita dang yang kita tahu itu kionya itu ya kata itu bahasa depe negatif. Oh, negatif. Iyo, iyo, iyo. Depe evolusi dari momake, keo de. Iyo, depe evolusi dari momake. Oh, jadi dorang jadi lebih halus dang. Keonya. Keonya. Keotsnya. Keotsnya. Itu, keots itu ya depe varian-varian. Keots, keots ada T, ada T. Iya, ada varian, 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 varian. Kan, iya. Kan berevolusi varian. Tapi depe evolusi dari keo de. Dari keo de itu. Yang mana makin lama makin sini so tapake oleh jadi COD. Tuh. COD. Itu lebih sopannya tuh. Kalau maki orang, "Ngape COD, ngape?" Ah, itu kan sopan. Tuh. COD. Daripada ngana, kan lebih sopan COD. Iya, betul. Itu kan dia bilang kata, masa jadi CEO-nya? Kan bahasa Inggris, CEO-nya. COD, ya? Iya, biasanya itu dia datang dari itu, evolusi-evolusi bahasa yang disesuaikan dengan, menurut kita itu soal dia banyak-banyakan, kwa. Bahasa itu kan disepakati bukan sendiri. Bukan karena sesuatu yang legal, tapi bahasa itu kan mana yang nyaman dibahas di daerah itu, begitu. Makanya kenapa itu di lokal jadi Bitung pe lokal itu, kata kita, gitu. Dengan kalau kita yang kita dari dulu Bitung itu tetap ada, kalau sama deng torang musim rambutan, ada musim palinggira. Di Bitung pasti ada satu-satu istilah yang akan muncul. Iyo. Muncul. Sama deng torang sekarang ada di terakhir ada dang, dang. Oh, iya, dang. Ada dang, iya, dang. Iya, dang. Oke, dang. Iya, dang. Bukan, bukan begitu. Kalau bedang. Jadi dia bagaimana ya? Pokoknya lagi ada baru. Ha, dang itu sama dengan yang Dede jaga cerita. Iyo, dang. Bukan. Nah, jadi dia kata yang nyanda cocok tambah dang. Oh, jadi dia dapa dengar lebih halus. Nah, jadi Ngana mo ke mana dang? Nyanda. Dia hanya jawab pertanyaan. Jadi macam Oke dang. Nggak. Bukan, jadi macam ngana sayang, ngana sayang pa dia. Biar kita nyanda sayang. Jadi macam ada depe kata-kata yang biasa kita dengar. Kiapa de ngana keluar? Nyanda dang. Ha, kan nyanda perlu ada kata dang tu di situ, yo. Jadi nyanda perlu kata dang, dia tambah kata dang. Oke, oke, oke. Nah, jadi sama deng ada istilah yang dulu torang jago pake Jack. Oke, Jack. Jack, dari mana ngana, Jack? Dari net. Oke, Jack dari net, no? Bro. Bro, dulu baku pangge bro, baku pangge brother. Apa lagi? Sekarang kan so ada Kaks, kalau sekarang kaks. Sekarang kaks. Iya. CS. CS. CS, CS itu dari dulu sih. CS. Ini dari dulu. CS itu dari dulu. Habis dari bro. Habis dari bro. Itu kan sebenarnya tingkat keakraban seseorang. Kalau ngana akrab deng orang, kong dong pangge CS, akrab berarti. Kalau nyanda akrab? Itu batona, no. Kong pangge CS pa ngana bahaya. Kalau deng cowok, CS tu akrab. Tapi kalau dengan tamang, kalau deng cewek nggak suka itu jauh. CS kan. Iya, betul, betul, betul. Jauh. Apalagi cuma lagi ngana bilang, "Ih, di mana kong?" Cuma, "Iyo, bro." Aduh, bahaya begitu. Bahaya, kan. Kaks, apa segala macam itu. Apalagi panggil paps, aduh, kalau panggil paps sendiri. Iya kan? Iya kan? Nah, iyo, maksudnya kita pun jaga lia dang beberapa tapi tamang-tamang rupa mungkin setelah lama balik harus di daerah-daerah Minahasa sana. Kong bacarita so, iyo ya. Iyo, kong orang Bitung. Iyo ya, dang. Iyo ya. Berarti kata dang yang nya perlu ditambah rupa, nga so makang? Belum, dang. Gitu kan? Iyo. Nda ya. Itu maksudnya dia mau bikin torang seakan-akan dia nda, tapi ya. Iya. Nda ya. Torang bingung ini ya, sebenarnya kok. Iyo atau nyanda, kan? Iyo. Ih, tapi kita sering dengar teman-teman Bitung juga kalau bilang sesuatu kok, "Alah, dia no, alah." Ah, itu orang Kristen. Alah. Kalau alah itu. Dia alah. Oh, iya, kalau dia kaget tuh, "Ih, kiapa dong bilang alah?" Alah, alah. Aduh. Itu alah, kiapa dia jalan dengan itu? Ha, duduk. Oh. Ha, duduk. Ha, duduk. Iyo, ha, duduk itu deh. Iyalah. Masa? Iya, lai. Iya. Iya, lai. Iya, lai. Iya, lai. Kan? Enggak, maksudnya itu. Tahu di Manado kalau ada? Iya, lai. Iya. Ada tuh. Iya, lai. Iya, lai. Kalau misalnya di Manado, kalau kebanyakan kalau bagian-bagian yang perkampungan-perkampungan orang Sangir dong begini, bisa begini. Tuangali. Tuangala, tuangala. Tuangala, tuangala. Ambon, Ambon, tuangala. Tuangala, oh, tuangali. Ambon, tuangala. Iyo. Tapi so. Ngana komaling, komaling. Komaling memang. Itu Manado, opas tuh. Komaling. Komaling Manado. Ah, oh. Kalau Sangir biasanya tambah K ulang, kekeo deh. Nah. Oh, Sangir pakai K. Depe K dua. Iya, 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 iya. Keke komaling. Jadi, koko komaling, ah. Jadi kalau torang tarik ulang dari tadi itu, bahasa itu kan nyanda pakem dan meskipun dia itu mungkin nyanda tepat, tapi kalau misalnya itu bisa dimengerti, sebenarnya kembali lagi kwa, kalau nggak bisa mengerti apa depe maksud, nyambung tu cerita. Iya, oke. Iyo, kembali lagi to. Deng lagi kalau bacerita kan harus lihat deng sapa no bacerita. Iyo. Tapi dari situ lagi torang bisa tahu orang yang sok-sok mo Manado, dia dari luar kong mo pake dang itu kan jaga salah, pasti salah penempatan. Jaga dapat, oh, ini sama orang baru ini. Apalagi kita pernah dulu pas habis bapren dong, kong dia se bale doi, kong kita mo bilang terima kasih, mar pake dang. Terima kasih. Terima kasih dang. Justru kan kita mo minta terima kasih ke dia gitu. Bukan minta doi se pulang, minta terima kasih. Makanya itu, makanya. Nah, itu no dang yang nyanda cocok. Dang itu musti dikata yang cocok. Sama deng atau kau terima kasih sto. Nah, cocok dong. Terima kasih ya, itu bagus. Terima kasih ya. Terima kasih. Ah, kalau di Bitung nih. Nih, terima kasih nih. Kalau kita biasanya ya, makasih ya. Kalau kita sekarang so makasih ya. Makasih ya. Heeh. Kalau kita thank you sih. Ya. Kalau kita makasih jo. Makasih jo. Yang nda ikhlas. Yang nda ikhlas mo minta terima kasih. Kasih jo. Terima kasih dong. Terima kasih jo. Penempatan-penempatan kata begitu di Bitung banyak terasa nih. Iya. Selain sto, iyo so, iyo so. Kwa. Sama dengan iyo kwa. Iyo so, iyo so itu lebih mempertanyakan sesuatu kan. Iyo so. Dia mempertanyakan tuh, apakah itu kayaknya so, kwa. Dorang masih Iyo so kwa. Nah, itu kan sama. Jadi so dengan sto beda lagi. Iyo. So beda so. Sto beda. So. Do beda, re beda. Bagus. Iyo do. Kerjanya kan duduk di sini begini toh. Cuma tambah-tambah punchline, tambah-tambah punchline, tambah-tambah lucu. Malu ya, malu. Iyo do. Oh, itu. Kalau nama Aldo, iyo do. Iyo do. Kalau kamu tahu nama Aldo, iyo do. Ya nama. Sama dengan depe tamang, dia depe nama Hun. Duh, dia susah sekali kalau ulang tahun. Selamat ulang tahun, Hun, Hun. Susah betul. Susah, depe nama Hun. Serius, depe nama Hun. Nama Korea ini Hun. Depe nama panjang? Tahu apa? Hyundai. Hyundai. Hyundai atau Hyundai? Ah, Hyundai. Ya. Huntelaar. Huntelaar, pemain Belanda ini. Iya, Undang. Cuma Hun sih depe nama. Nanti juga kita dapat lucu baru kita mau call dia. Dia gigi. Mir, kenapa hoodie tabale, Hun? Hah? Kenapa hoodie tabale? Apa tabale? Hoodie. Mana hoodie? Mana hoodie? Mana hoodie? Mana hoodie? Apa? Oh, kata ini kupluk, kupluk, ya, hoodie. Beanie hat, beanie hat. Beanie hat, beanie hat. Tabale. Tabale. Oh. Iya. Aduh, tapi tangan tabale. Memang. Memang. Terus, terus, terus. Putar dong, terus. Putar dong, putar, putar dong, putar. Iya. Surprise sekali. Satu, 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 satu. Begini, tangan satu. Ngana jo satu. Toki, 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 toki. Toki. Toki kuat, kuat. Ih. Ih. Kalau dari toki tadi jadi ampa, no? Ada hilang toki palang, mundur ada toki jadi tiga. Weh, semua 1 jam ini. Biar jo. Nggak usah edit, langsung. Jadi, oke. Jadi, capek, capek. Kayaknya so boleh torang akhiri podcast di malam hari ini. Toki ulang, toki. Ya, jadi ngoni so tahu ini podcast memang nyanda ada konsep yang jelas, tapi semoga ngoni bisa lah mengambil hikmat dari orang-orang ini bahwa yang penting berkarya dulu. Betul. Pesan moral itu. Pesan moral, iya. Yang penting berkarya dulu. Tuhan menerima torang apa adanya. Tunggu sih, kalau dari kita ya nyanda cocok bilang berkarya. Apa? Karena berkarya itu berat. Jadi, berat. Saya torang so beking no sesuatu. Meskipun nyanda berguna. Jalan aja dulu. Iya. Jalani aja dulu. Iya, begitu, jalani aja dulu. Go ahead. Iya. Movement. Iya. Movement. Pokoknya beking, you know. Kalau bacerita karya soalnya berat dengan bahasa karya. Iya, karya. Toh, atau dia nyanda lucu tapi tiba-tiba depe bio Instagram komedian. Nah, itu susah. What the fuck, komedian, anjing, anjing. Susah, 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 susah. Buta Hanusanya pernah mengaku komedian. Balik kita. Mana? Buta Hanusa nggak pernah mengaku komedian dan sampai sekarang dia hidup dari komedi. Tapi dia mengaku cacat. Kapan? Ya, karena memang betul begitu dang. Jadi, maksudnya kalau ngana mengaku seniman, ya ngana sekelas apa dulu, ngana mengaku komedian, ngana sekelas apa dulu. Oke, ini nanti episode 2 tuh. Ngana cuma bikin konten-konten yang nggak guna. Iya, iya. Mau komedian. Mar, kita harap potong ya ini, soalnya kaki dia tersinggung. Nah, ya, jangan potong, episode 2 tong bahas pa dia. Oke, siap. Mau rame. Terima kasih banyak. Sukarame, lanjut part 2. Jangan lupa. Nanti nonton Sukarame. Bagian semuanya. Lanjut part 2. Sampai marga itu sengkang. Tagline. Ada orang marga Sukarame. Oke, torang akan tagline. Jadi tagline-nya ketika saya bilang, "Torang," bilang, "Cakalang dan selamanya." Tagline-nya ketika saya bilang, "Torang," bilang, "Cakalang dan selamanya." Tagline-nya ketika saya bilang, "Torang," bilang, "Cakalang dan selamanya." Tagline-nya ketika saya bilang, "Torang," bilang, "Cakalang dan selamanya." Oke, kita coba menutup sekarang dah, ending sekarang. Oke, sekarang. Satu, dua, tiga. Torang, Cakalang dan selamanya. Ya. Tagline anjing. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa terus dukung channel kami dengan cara like, comment, dan subscribe. Also share ke semua sosial media yang kalian punya. Dan jangan lupa nonton video-video kami yang lain ya. Thank you. Bye bye.